yang mahita. Dami ni dibatanan sumurun sen salgut rohang. Ima na mangaramuti ati-ati da pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Kata ni dibatari hita imana tersura di Sada Raja-Raja 10 ayat 15 ayat 21 sono mahatani dibata. Alain na Jakuba matu ibana mulak mahotu dalam muhian tukan Damaskus laho mahotu si jala miyahi si Hasael bayar raja kumunggong ram. Miyahi do si Jehu anak di sinimsi bayar raja kumunggong Israel. Miyahi do si Elisa anak di si Sapat sian Abel Mehola bagen panurirang sikat. Jadi manang ise na melua siya purang ni si Hasael ikom mate bunuh ni si Jehu may. Jala manang ise na melua siya purang ni si Jehu ikom mate bunuh ni si Elisa may. Akop ni tinggal dope hubah di Israel 7,000 halak saluhu na akka naso mangalopit ulo ni tok namar soba tubal doho nasodung mangumba ibana. Dungi mardalam si Elia siani gabi Jepang sa si Elisa. Anak ni si Sapat tongon maninggala ibana doho 12 pasang horbo di julunan. Ibana sa diri mangolat-olat pasang na 12 dungi didapoto si Elia ma ibana las dilukupon sappe na tu ibana. Dungi ditadikus si Elisa ma akka horboi jala merlujung manghiton si Elia. Didok ma ua luas aku jolo mangummadamang do dainang asawi toko. Dungi nina si Elia ma tu ibana laho maho ayah do nahuwai tuho. Dungi mula ma ibana sa labung na jala dibuat sapasang horbo los dipotongi dia. Ula-ula ni horboi do dipakai masak juhudi jala lehun panganon ni akkana posona. Dungi borhat ma ibana mengutus Elia gabi perhaladuna. Ido sahana. Donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus ada orang so tapi hutiu terpukon buima adong sada barita namar donga poda adong ma sada super truck jala amat tahun nunga somal rupani ibana manupiri antar pulau alai di sada tiki lama buan barang na ibana siyak kota lao tu pulau bi. Sampai di tengah dalan pepuma budak korbo merdalan di jalanan. Ujunga di namar dalan korbo di juruna terganggu ma ibana membuan barang nona. Ape ibana neng hatop idorana tu pulau bi. Ani horwo ona lagudang merdele di culuna barang bui dilili manang ser rupani ko sedepe huti-huti mana ma horwo o merdelen ola do hampir sejam horwo on merdelen asa bui mangalewati ima neng tu adaranna horwoi alanya matai sai musisau memana utma sai marungutu tu horwo saya dido ibana matu horbo naik hormoni si manuai ngutahiyong mau saya ini nama saya marungutu emana aji abiong atar lebbe benu anawe ape jam nason nong lewa kapalhu si gion nana ala ido rohana ngatar lebbe bi ibana jalanunga wani ape mana neng menyeberang neng masuk tu sada kapal ape rupani gebi dipikiri mana buana monana ay marungutu memana ana di korbon merdelen uhut tabayak ko mahorbo merdelen lebet ana ni dia makalungan di ujungna dang sedia giling singkat cerita dung masuk korbot tu ada nabu memana masuk saya neng sa matu pulau ape neng masuk ke mobil noma tu kapali ape hidok ma dunga
terlebat dangadong be kapal nalau bonon na janunga lewat be kapal nai terlebat be mana berungu-tungu be mana alai 2 jam kemudian di bagaimana mah kapal nanai si yutron di mana tenggelam alanung di bagaimana pas sadde ibana ima di pelabuhan dung dibigi bahwa kapal nomor sekian telah tenggelam dengan menabrak sada ima batu ni nama rumahnya. Dia juga berdebu kapal ledok kolaro tenggelam di tengah lautan. Onna mersisir merbruna tersonggok memana bahkan dung dibigi songoni nama rumutungu ibana holan nama rumutungu ngapola sampai sitresi mana makilala sampai tujangi nama kebetu alai dung dibigi ibana songoni topu memana mabigi perilipa imana matangan marsob bagaimana uhud martangnya jadi itu imana mah puji Tuhan mulia tema danga dong ima sakka dilibata sakka nabe nibana gawe tarucun apa di awalnya marumutungu di mana di awalnya sai holan na gilisa di awalnya mana tidak merasa puas ibana di awalnya ibana guma rusama alai dung songoni barite hilala ibana ternyata tangan Tuhan telah menyelamatkan ibana alani ungu-tungu di mana biar ni imana keterpurukan ni mana berubah menjadi pujian dan kepercayaan kepada Tuhan. Lasido na tidak dibaga sa 30 tahun Nabi Elia ima natongog gabi mabiar dia terpuruk dan depresi. Hidup benar tidak imana di adorang sotrupokon ia melarikan ke padang gurun. Jala hudul imana di sada pohon ara pola do ibana. Iyo ibana si hidup si Elia tumagom mau mati. Songon amata super nakangani mado tumagom ma marumutungu ibana rupani. Ola nyum Tuhan buat mahosakon nema. Tumagom mau mati Tuhan. Karena aku ini tidak lebih baik daripada lima kepuku akka nenek moyangku ini mana. Bahkan di situasi nasongoni di mana marumutungu ala dihilalai mana pekerjanya gagal, ala dihilalai mana ima ala salah satu ima naso memiliki kekuatan jala dihilalai mana akhirnya so berguna be di keterpurukan ima mana karingani berengota turpukon. Dia merasa sendirian dan dia merasa songon tadiang na puluang ma. Marhitir dia makadonga saha porsial. Di baga 10 tahun menarik don si Elia na ni roh dewata amat dapat dari mana Allah datang kepadanya. Itu luar biasa. Dan hebatnya roh todi membimbing ibana imana kagani dituyut todi ibana asa nang haluar imana asa buku imana haluar sian imana ki ungu-tungu ti keterpurukan nakangani di keterpurukan ini ibana ki berengota. Jadi masa taburo mulut dia sen ayat sebelumnya tindakan di dewata tu si Elia song halat na porsia mengurupi ibana haluar sian keterpurukan ini. Sen keterpurukan ini berengota na perjulu ibana ima halak na setia makatik mangiuto dohot makuba si Tuhan itu berengot tarupani. Molo merujuk kita mesti di ayat 51 ayat 7 bah berengot tadi si disuruh dibata di anak ini mahodin bangunlah makanlah. Allah menyuruh Elia pada sampai 2 hari debata maju dohot mandok hata ima di ayat 5 di ayat 7 asa hehe jala asamangan ala didok di bata becang naik di perdalam ala ni didok ikumbang aku jala hemau dia perlu membutuhkan kekuatan dan dia juga perlu kesehatan dan dia perlu menjaga iman kesehatan dan pasobur pani asa unang terpuruk bahkan asa saya ibana jala asa bu imana merdalam kuat luar biasa. Jadi salah satu idona yang berengota di perdalanan yang mulut tahun untuk mengatasi salah satu keterpurukan jaga kesehatan. Di batape didok deh heheho mangam mau ay kencang na hidupi hari si dalam tujuh. Jadi soalnya kita harus jaga kesehatan, harus bangun teratur unang nakanya ni dang taramoton
ima kesehatan. Jadi salah satu yang tidak diterupukon luar biasa di ayat sebenarnya Tuhan mengingatkan orang percaya soal si Elia asa menjaga kesehatan dan memerlukan imana kegani dia sa perdana dia may aguguun mangalo akka namasa di tonga-tonga ni perdalan ni uluta. Nah mengi bisa di si Elia berjalan 40 hari 40 malam tidak jurupanin imana 40 hari 40 malam mana berdalan di dulu di batang ima di gunung Horeb yang ibu tidak di ayat ulu satu sih kan tidak di si lalu disuruh di batang ibana asa marsar di batang madapotton ima naking dulu di batang dia harus berjalan imana kengani untuk keluar dari keterpurukan. Jadi luar biasa do tidak disuruh rupanya dia maka doa sah persiawan ikon laudo ibana madapotton imana dengan itu gunung Horeb masauro di batang. Jadi di persoalan do di batang na persiai isido ibana dengan ini bui jupangsa ima rap dia me betul tidak disi ima balua sianaka hamaurone. Salah satu yang ajar itu pukul dita halak nama sihol tu bagas joro halak naroto ka persekutuan betul lah mulu roto pungan nama roto pungan ina roto ka persauran robar minggu pertanyaan kena buru akan arwai pe bamago deh ki alai mulu se kita pertanyaan ada kayak robar minggu da kayak roita marsaur belum merasa meta halak na terpujung lem merosot lem sudima digeruguti ma mulut tom. Jalai do nama saya tabute ida di bagas terpukul asa nang putus asa ini dan ilon di batang tu si Elia agar dia memiliki iman akan ingani tidak silakan tangan di batang nama narom namanuku ibana tidak pernah putus asa. Jala luar biasa do pangguhi ni di batang di ibana namanugihu ibana ima sianaka keterpurukan ni sianaka bencana sianaka mulut tidak di ayat sebelumnya gulangnya kebencana naro alai tidak si Elia tidak melihat iman akan di bagasan dirina dia sadar hanya berserah kepada Tuhan. Odo bagaimana berkemampuan memiliki iman akan kekuatan siat di batang. Bah namanya rupanya akan ini na tidak iman di pasah di batang tu si Elia dia me Tuhan memberi petunjuk kepada Elia ada tugas baru odo tugas baru na tidak diturputon ima di topik teng tugas baru bahado halak iman akan tugas baru adong dilihat tu ibana tugasnya baru tulu tugasnya baru jauh matibana asa mulak imana tu Damaskus disima berengona lahu mamiahi si Hasael bain raja kumengurang mamiahi si Jehu do mamiahi si Elisa. Jadi tulu ulun ni banyak itu ulun nebelga na tidak disi ada tugas baru yang luar biasa mengurapi orang-orang yang diberkati Tuhan menjadi iman akan parhaladuna gawe omma dipakai di bata jala itu nang tugasnya baru kita di suku di bata kita laho mengundang tugas neberi dan laho mengurapi halak nasi daun dan nagawi mengurapi alai dipakai di bata kita diurapi menjadi berkat kepada orang lain asa bohado asa setia asa ulu maktubasi. Jadi semua si Elia itu nak kengalin nataida bahwa ternyata Elia diberikan Tuhan kesempatan unang nak dong di pasobu ibarat. Tetapi yang luar biasa yang kita lihat adalah Tuhan juga memakai Elia untuk laku kerjasama. Ketika Nabi Elia bertemu Nabi Elisa, si Yehu, tidak nak ingin di si ima, di patorang di si adong ulun nabalga diurapi untuk meringankan dia me ulun di mana. Hidup benar sejuta kuari kerjasama yang baik dibutuhkan kerjasama. Jadi ternyata dalam sebuah iman ini pelayanan juga dibutuhkan kerjasama yang luar biasa. Ini Rome mana musai didapat masih Elisa, di si Elisa didok imah asa dihutun dilihat tu ibana kaingani ditiki marmah korbo mananggale mana korbo sepuluh bahkan di situ di juri bata ditinggal kun ibana ronarong di bane.
Dung diceritakan si Elia itu si Elisa, dia benar-benar merasa terpanggil. Elisa dan Elia berasal di mana dengan isian dua latar belakang berbeda, tetapi mereka ima sada lahumagulahun dia may pagjuun ni debata. Alanima dia makadonga sa hapusya nama saya tabu dinguluta bagaimana respon kita terhadap orang tua kita. So dari cerita di bagas terpukul nalau si Elisa permisi tu naturasna lahu marhaladui. Luar biasa, kita lihat di situ orang tua juga menyetujui. Orang tua luar biasa, orang tua Elisa juga betul-betul dia imanakkan ini. Dia memangaloas alani berengot tama. Spontanitas di si Elisa menjadi cermin untuk dapat merefleksikan panggilan yang kita terima, panggilan Tuhan bagi kita untuk melayani di gereja, melayani sesama. Lani perlu respon otak, wah itu setiap kita mengikuti Yesus. Mana HP namasa, nape dua do respon itu molo makubasi Tuhan ini. Apakah kita selalu bersyukur? Apakah ada spontanitas dan penuh sukacita tanggap, rela berkorban? Bahkan penuh rasa bersyukur iman akan ini. Lau mengulahun ulau Tuhan tidak ada kepura-puraan. Dalam di sidang adong ungut-ungut. Tidak ada iman embel-embel. Panggilan Tuhan untuk melayani adalah kasih karunia yang harus disambut dengan spontan. Songon si Elisa spontan. Penuh sukacita dan rasa bersyukur. Itu ramah saya tabu. Berengota iman akan ini. Selalu napa juni di bata. Jangan lapar sungut-sungut. Tapi semua panggilan dan rancangan Tuhan bagi kita. Tengok makamang Tuhan memakai kita menjadi orang yang luar biasa ketika kita mau berserah ke tangan Tuhan. Dipakai di batari kita luar biasa Bartolomana, tapi kita harus berserah kepada kehendak Tuhan seperti Elia dan Elisa yang mereka bekerja sama, yang mereka dipakai Tuhan dengan berfokus hanya kepada firman Tuhan. Di sido nakeng berengota luar biasa di tangan di bata mabain si Elisa dan juga Elia menjadi cara Tuhan untuk memakai mereka gabi parhaladuna atong lasita pesongonima naing mahita porhat songon Elia masa kini dan Elisa masa kini yang dipanggil untuk melayani bukan karena keterpaksaan tetapi dengan bersyukur. Alani taroma nyodau Tuhan pakai mau utus mau hubar lomo nirham. Amin. Mau lihat madiho ali Tuhan debata marhiti hatam nabadiyai. Amin.